Agtultuloy tinaigat a panagbon-monitor ti barangay Kamanggaan iti syudad ti Luwag kadagiti taraken adingwen kang runaan nan dagiti kalding kalpasan na maysa kadakwada ti nagpositibo ti rabies virus. Basari ti Luwag City Veterinary Office, nadlawan ti akin taraken tinasaw a kalding asaan namang mangan daytoy ken nakitaan ti sabsabali pay a sintomas. Nasayaat ko na ti veterinary office ang napagdesisyonan ti akin taraken nga ipakita kadakwada ti kalding. Tinurn over kasi naglalaway at hindi kumakain yung alaga niya. Tapos, according to them, sinusuwag yung food and yung tubigan. So, para safe din sila, dinala dito for observation. Inayon ti City Veterinarian na may sakari ti posible arason ti panakaakar ti kalding ti rabies ket gapo iti panakakagat na daytoy ti bulos nga ayop a carrier ti sakit. Kuna ti chairman iti barangay Kamanggaan ang naruway kaditi residente ti agtartaraken ti kalding. Impasigurado na nga agtultuloy ti panakikoordinar na iti City Veterinarian. Kada ti rabies sir kaya ti makunak nga apekto nagaputa may sana met pa lang naapektaran siguro di pinagsarsarita mi kan ni Dr. Licodini. Agoray kam kasla agoray iti 6 months pa laeng nga obserbar kadagiti sumarno no at tapin apektaran patuloy lata ti panang monitor mi met no anapay ti sumarno nga kasla kaspadi kan mapasamak pa kadeta. So nga amin kami dito council madamami nga bambantayan detoy. Impaganet-get ti barangay chairman ken kastamet ten iti veterinary office nga ad-addapay iti panangipasigurado da makontrol ti populasyon digiti bulos nga ayop kang runaan na ta-addapay digiti report nga adda digiti natay adingwen ken mapapati digiti bulos nga aso ti akin aramid. We have a lot of reports coming in na dahil nakagawian nga natin na pinapadol lang natin yung mga livestock natin sa mga open fields at maraming cases tayo ng stray animals, particularly dogs. So what they do usually is they form a pack. And syempre, pag hindi na sila makauwi, they find means to survive. So may reports tayo na recently sa Nalbo, 4 goats were killed. Hindi kinain yung lamang loob. So usually yun yung report na nakakarating sa amin, kinakain kasi soft part yung belly. So mas madali ma-access ng dogs. However, itong 4 na kambing pinatay lang. Walang kinain. So sabi ko, hindi kaya rabid animal yung tumira or hunting dogs. Open damit nga agtiliw no ko atay sungarot ti trabaho damit Iti panagsursursurmi kariti na dumaduma a kalsada iti syudad, awan tinobserbaran mi abulos nga aso. Nupay kasta, kula ti veterinary office a posible arabii pay ti kang runaan na panagruwar dagitoy arason ang maplan-plano ti panagroving da iti rabii. Apelada kalig ti adda taraken na iti panagtali na adda kuma responsible pet owners. May sa kalig ti kang runaan arason ti panakaiyakar ti rabies virus ket babaen iti kagat. No saan na mapulubusan digiti taraken nga agwalay kaditi kalsada at adayuda iti risgo. Inlawlawag da paya saan laeng adigiti aso ken pusa ti mabali na makaran ti makapatay a virus ngem di dagiti pay dadduma a klase ti mammals karamanen iti tao. Punot dulo is being a responsible pet owner po. Ano po, pabakunahan natin, ibigay tamang pagkain, sapat na pagkain, tubigan, tamang pag-aalaga, hindi po tama na kinukulong natin sa araw, sa gabi papakawalan natin para dumumi sa community streets kasi kuminsan hindi lang kuminsan, nagiging perwisyo po kasi ito sa bayan natin. Itatawen, upaten ti nagpositibo ti rabies iti syudad. May sa ditoy tinasao kalding, idinto adagiti met tallo ket aso. Mark Magdirila, Balitang Solid North.